waje guteka naguru kureba mu ntabwo ndaje guteka ndateka si ndaje mujone mu nzu yo guteka ibi byanara ja guteka bavuye Kigali wambwa ajya imbwa n'imbwa yendi yo mu kigundi genda kango yendi bwa ngo hu wambwa uriya yasi n'imbwa kafika katari imbwa ni njyewe ni mama imbwa ni mama kuvuga ngo iki nango ndikumva nango nanjye ndikukumva fata telefone mamagare telefone yanjye nashize ku muri nekurukurira wasamye komera re wowe turaho watanze muchachu nango ndikumva nawe none zumbiri ushaka ikirayi mana yanje wiyemeje gukora ibigushimisha maze amategeko yanje ngazamuri ruhande yawe ni nayimana gabaga abimana nayimana nyine mbona ndikunaimbichuri man ni yanguniye oya batangira gavuga ngo Nyagasani Yezu niyeguriye Nyagasani maze amategeko yawe ngazaguhora iruhande yawe yanjye none ndi kukubwira bavuga ngo amategeko ya ariko nako kaba kaganje nayimana ayimana nje nako mfiteho oya nuna kandi karimbo baririmbaga ngo kanje padiri ngo kanje karirengura wahura umuntu aferira hano ni wanyu hano wewe toka wewe toka kwabira umuntu yibere mu gahinda yapishije imbeba hari imbeba yanje yapfuye cyakidobo sobaga cyamenetse oya nimbe ikidobo se ari wagisobyemo nimugoroba ura kwamike byahe rwasobyemo amafaranga arimo none amafaranga kabakamo nuko none ko ndi kubonana n'umuntu uko twihera ikiterere none twamara ikihe no kwakwitera ko ndi kubona ahubwo ari ukuruhinja nugutanye nuzu kwazamike tutahere kamanze nasura none kutari kugenda
Ego nabusa. Komera. Ego chore. Ko wibereye hano. None nkore iki? Abana bawe ko banyuze hiriya kuri rwa muhanda gugiye ku mudugudu mu Kigasa. Bari kurira nk'ibigori. Ariko rero abagore bo kuri guno musozi mwaranyuye. Abana banje bari kurira abana bagiye i Kigali ngo nzi neza ko ubu bagezeyo. None bavuye i Kigali baje kuririra i Kigasa. Mbese abana bawe ntambazi. Bura wabitira. Karindwi na kakabwa. None si ariko simana ya. Bari kwakira. Bari kurira bari kwakira. Nta nubwo baraye muri iyi. Ubu ngubu umwanjye undawa. Ego mana nese ndi kukubesha. Wasaze ntagari gusa ariko nubundi nubusanzwe musigaye umungenderaga ku bana. Nta kintu kizima cyabavamo ku bana ba. Narindi kugwa amakuru. Abana baba bari kurira kandi mbonye bafite akababa. Wendi baye wavuye i Kigali ihubo bimbwiye neza. None nawe waraye mu rugo mudugudu. None sinirabana bawe ntambazi. Wabitiranye. Nyamara rero wabona usanzwe bavuye mu mwuka ngo nagado nako. Ubwo nabandi basa ntabwo araba. Karindwi na kakabwa ndabayobe. Kakabwa na karindwi izi saha tuvuga n'abari i Kigali. Kuko bagiye no kugira. Nuwabajanye ndamuzi neza ndanamwise. Aho bwakereye mwigeze muvugana? Aho bwakereye se none twari turavuganira ku kiburiti ko nta kakanuza. Rero ibyo ngibyo ngenda bikubwiye. Ntaga nje wanze kuba umusirimu ariko byaranye abana bari kurira baricaye kandi nundi hari wenda haraboneka nundi banyura kubaza. Ibyo nakazi kawe bababaye. Nta foto ntacabaye kutaba foto ye ngo nzanire ngo ndebe koko ndabafotoza iki ndabafotoza iki nuko rero genda. Mwanamutse. Kwa kanyi? Mwanamutse. Aya. Ego nabusa. Komera. Ego chore. Ko wibereye hano. None nkore iki? Abana bawe ko banyuze hiriya kuri rwa muhanda gugiye ku mudugudu mu Kigasa. Bari kurira nk'ibigori. Ariko rero abagore bo kuri guno musozi mwaranyuye. Abana banje bari kurira abana bagiye i Kigali ngo nzi neza ko ubu bagezeyo. None bavuye i Kigali baje kuririra i Kigasa. Mbese abana bawe ntambazi. Bura wabitira. Karindwi na kakabwa. None si ariko simana ya. Bari kwakira. Bari kurira bari kwakira. Nta nubwo baraye muri iyi. Ubu ngubu umwanjye undawa. Ego mana nese ndi kukubesha. Wasaze ntagari gusa ariko nubundi nubusanzwe musigaye umungenderaga ku bana. Nta kintu kizima cyabavamo ku bana ba. Narindi kugwa amakuru. Abana baba bari kurira kandi mbonye bafite akababa. Wendi baye wavuye i Kigali ihubo bimbwiye neza. None nawe waraye mu rugo mudugudu. None sinirabana bawe ntambazi. Wabitiranye. Nyamara rero wabona usanzwe bavuye mu mwuka ngo nagado nako. Ubwo nabandi basa ntabwo araba. Karindwi na kakabwa ndabayobe. Kakabwa na karindwi izi saha tuvuga n'abari i Kigali. Kuko bagiye no kugira. Nuwabajanye ndamuzi neza ndanamwise. Aho bwakereye mwigeze muvugana? Aho bwakereye se none twari turavuganira ku kiburiti ko nta kakanuza. Rero ibyo ngibyo ngenda bikubwiye. Ntaga nje wanze kuba umusirimu ariko byaranye abana bari kurira baricaye kandi nundi hari wenda haraboneka nundi banyura kubaza. Ibyo nakazi kawe bababaye. Nta foto ntacabaye kutaba foto ye ngo nzanire ngo ndebe koko ndabafotoza iki ndabafotoza iki nuko rero genda. Kanigende urabeho. Rero ninje nje kukubwira
ngo utumva hari ikindi kibazo cyabaye ukagira ngo ngiye Donata ngufitiye umujinya. Ntago wabinyemeza. Ngiye nkubwiza ukuri ngira umusazi. Ibyo ni akazi kawe rero. Reka nsare. Chori. Mama kuwafunza hano. Nakubwira ngo nayanjye. Nakubwira ngo naya Donata. Nakubwira ngo nayanjye. Bavuye i Kigali. Biviriye i Kigali da. Bahamagare baze hano. Kakabwana karindwi. Mwavayo. Zino Kigali. Urabikomeza. Ashorangwaho wa. Ngi Kigali. Ubuza muyaje Kigali yambaye ipantaro bihambiye. Dore. Ibi bodaboda yanga biri kureba igisenyi. Ayiga data we. Ibi bijegera byango byagiye i Kigali. Danitse imyogo y'indajya beruka nyoko. Agwawe ndako nanjye ndabamene wangu muvuye i Kigali hajya muzanye iki? Uvuye wanyu kuri kwasama hano. Gata. Ndinde wakuzanya mu rugo rwa kabiri kanga uje hano. Sha. Shira amashira gasanda. Kaminagare gahobera kuri umuntu wanjye gera. Hobera umuzimu gakuri. Bisa kicara inshinge kandi. Baba. Ziba. Bavuye Kigali. Imbwa n'imbwa yandi yo mu kigundi genda kango. Yandi bwango hu wambwa. Uriya. Yasi n'imbwa kafuka bakatari imbwa. Ni njyewe. Ni mama, imbwa ni mama. Ubundi mutaniye he nazo. Uja guteka. Ngo ngira gute? Jewe ntabwo ndoyigera ncana umwotsi muri iyi. Mubyumve ne ururungura. Ibijya birimo si mwasize mwagize gute? Umuntu arajya kunani kujya mu burare. Ma waza guteka. Ntandashayo. Navuze yuko iyi nzi itarigera icana umwotsi. Mubyumve neza. Mukurugutura matwi. Kandi ushaka kwahuka. Mukurugutura ayo matwi mubiyo. Wavanuka. Njye uragirukana urumugabo wawe. Ushaka kwahukana mu rugo rwawe wanje nasikubwe. Ntabwo yigeze ambwira iryo jambo. Papa yagusize mu rugo none. Noneho ngaho niba uri umugabo wanje yinyirukanira. Ahubwo mwewe ndabafatira umwanzuro. Wanje bafatira umwanzuro. Mwewe. Ambora uva mwinzu uji wanyu kwe hano ni wacu. Utano ni wanyu ni kwaso. Ubundi uzisikosi. None zuwanyu. Ndateka. Ago ndirirwa ndagaburira ingegera zingana guca. Ziri kurunangisha kandi mama ushaka kurira. Ngaho ndize. Waje guteka naguru kureba. Ntabwo ndaje guteka. Ndateka sike. Ndaje muzone mu nzu guteka. Uja guteka. Ibi byanara. Uja guteka.